Марха достучу хенахь доӀа дан дезий, муьлха доӀа? Марха дастачу хенахь Ӏелин наха аьлла, и марха ма-даьсса тӀаьххье де аьлла и доӀа. «اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت» бохуш доӀа деана вай. ШолгӀа доӀа деана: «اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي», аьлла. Везан Дела, массо а хӀуманна шорто йина, массо а хӀумане кхочуш болчу хьан къинхетаман цӀарца доьху ас хьоьга, ахь сайна гечдар боху. Хьайна лаахь, кхоалгӀа доӀа ду: «ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله». ТӀаккха хьогалла дӀадели, пхенаш тӀундели, ял Делан дуьхьа Дала мукъалахь сеци, хилла чекхъели боху маьӀна ду. ТӀаккха и дешнаш маца олуш ду, и кхо доӀа? Хурма кхаьллина я хин къурд бина ма-баьлла тӀаьххье. Иштта аьлла Ӏелин наха. ТӀаьххье дар, хьалхе дар суннат дац и доӀа. ТӀаьххье дар ду, хьалха даста а даьсса. Нохчийн маттахь, вай маттахь и ахь бохуш долу доӀа гочдина дичи, мегар ду, иза кхочуш хир ду, суннат ду, да. Шена хаьа Ӏарбийн маттахь, цуьнан смысл хӀун ю хууш, Ӏарбийн маттахь пайхамар ма аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча дика ду, делахь гочдина аларх суннат кхочуш хир ду, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь.